järgnevalt sõidame Viljandimaale Viljandi valda, et tutvuda Tartu Hoiu-laenuühistu juurde loodud Eesti masinaühistuga. Eesti masinaühistu on ettevõte, mille eesmärk on ratsionaalne tootmisvahendite kasutamine liikmete huvides. Kuidas seda eesmärki ellu viiakse, uurime praktiliste näidete varal koha peal. Vestlen siin Viljandimaal Tartu Hoiu-laenuühistu liikme Peeter Laglega ja oleme siin siuksel objektil, kus toimub ehitus. Mis ehitus siin toimub? Ehitavad siia kalakasvatust. Kalakasvatust ja hetkel on siis planeerimine ja mis ikka, nii palju kui näha on, eks nad teevad siin maaparandustöid ja valmistavad betooni valmiseks ennast ette. Milles seisneb üldse masinaühistu põhimõte? Põhimõte ikka iga kõigil ühistutegevustel, mida rohkem on meil ühistus liikmed, seda väiksem on meil kulu ja tuleb ju odavam see ruutmeeter või jooksemeeter või hektar või see ehitus ja kogu tulem tuleb ju odavam tänu sellele, et mida rohkem on. Aga täna muidugi on meil tegemist ju ka mitte selles mõttes traditsioonilise masinaühistuga, et meil ei ole ju tegemist põkkadega, millega pannakse kartulit maha või seal mingid põllutööd tehakse. Et tegemist on ikkagi puht ehitusmasinatega, millega planeerida kraave, teid, mida iganes. Tahtsingi tegelikult küsida, et ütleme siin see Eesti masinaühistu sai ju ka alguse sellest, et algus olid rendimasinad, rendihind oli 2 korda või isegi rohkem kõrgem kui tegelikult see, et masinaühistu endale need välja ostab ja siis ise hakkab kasutama, eksploateerima. Aga millises valdkondades võiks olla üldse masinaühistust abi veel? Sa mainisid seda, et ei ole põkad, ei ole traktorid, põllumajandustehnika. Et tõesti, aeg on edasi läinud, ei pea ju ainult olema siis talumajandusega seotud. Kus valdkondades võiks veel nagu masinaühistust abi olla? Masinaühistust põhimõtteliselt saab igale poole abi. Eks siis, ega siis selle põllumehel on vaja ka ju kraavi kaevata lõpuda lõpuks oma põldu kuivendada. Ja esimene suurem töö on meil ju, nagu on teada, et on ellu kutsutud energiaühistu, siis on ju seal planeerimist ja teede ehitamist palju. Aga see võiks olla ka niimoodi, et näiteks masinaühistu ostab mingisuguseid tootmisliine, tootmisseadmeid, mida siis näiteks põllumehed, ehitusettevõtjad või üldse muu valdkonna ettevõtjad siis ühiselt kasutavad, et mitte ainult siis liikuv inventaar nii öelda, vaid ka kuskil püsiinventaar kuskil hoones sisse seade tootmiseks. Absoluutselt. Absoluutselt, ega siis jällegi tuleme selle põhimõtte juurde tagasi, et mida rohkem on meil liikmeid ja selle tehnika, mis iganes see tehnikaga ei oleks tarbijaid, seda odavam meil tuleb see oma toode ju kätte. Aga kuidas masinaühistus on? Kas põhimõtteliselt iga talumees või iga ehitaja, kes võtab selle ekskavaatori või võtab mingi traktori, kas ta peab ise siis tulema traktori rooli? Või siis on ikkagi masinist, kes seal roolis on ja asjaga hooldab? Ei, kindlasti igal aparaadil on oma operaator, et me ei saa ju, kui me hakkame ikkagi igat aparaati heaperemehelikult suhtuma, siis peab ka olema tal ju järelvaataja, et kui Onu Juhan ja Onu Jaan tulevad kahekesti, üks teeb ühtemoodi tööd, teineb teistmoodi tööd, siis see aparaat ei kesta ju väga pikalt. Sageli öeldakse ka, et masinaühistute miinuseks või vastupropagandaks seda, et Onu Jaan ja Onu Juhan mõlemad kas põllumehed või mõlemad ehitajad vajavad seadet samal ajal, et ei saa nagu kokkuleppel, et kumma juurde enne tuleb. Et see masinisti küsimus, operaatori küsimus peaks juba selle ära lahendama, et lihtsalt Onu Juhan ei pane mitte masinat seisma samal ajal, kui ta ise läheb võileiba sööma, vaid masinist teeb töö ära Onu Juhani juures ja siis läheb kohe Onu Jaani juurde ja Onu Juhan võib oma võileiba minna sööma. Kas on nii? Absoluutselt. Selles mõttes on ju kindlasti kõik tööd on planeeritavad ette ja teiseks see, et igal masin on eraldi operaator, tähendab ka seda, et see masina jõudlus on suurem ja tema kasutegur on ka selle läbi suurem.